Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita kesempatan untuk duduk bersama ulama, mendulang ilmu, menambah keilmuan agama kita, tentu saja dengan tujuan agar ketakwaan kita meningkat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita memulai ceramah yang akan disampaikan oleh Syekh, Ana sampaikan sedikit biografi tentang Syekh yang saat ini berada bersama kita. Nama beliau Syekh Muhammad Hisham Muhammad Tahiri. Kunyahnya Abu Salah. Nah, Abu Salah Muhammad Hisham Muhammad Tahiri. Beliau salah satu penceramah dari Wizaratul Awqaf wa Syu'un Al-Islamiyah fil Kuwait. Salah satu penceramah dari Kementerian Perwakafan dan Urusan Agama Islam di Kuwait. Ya, kalau di kita mungkin seperti atau semisal Kementerian Agama. Beliau telah menyelesaikan pendidikannya sampai S3, menyelesaikan doktoral di Universitas Islam Madinah di jurusan Aqidah. Beliau aktif mengisi ceramah, mengisi pengajian, mengisi kelas-kelas, baik itu luar jaringan atau dalam jaringan, offline ataupun online. شيخ تترجم لي؟ لا لا أقصد تترجم إن شاء الله. لا محتاج. طيب. اقرأوا تراجم العلماء الكبار، اقرأوا تراجم الصحابة، هذا خير لكم من سماع ترجمتي. Ya, demikian biografi singkat tentang Syekh. فالآن نعطي الفرصة لشيخ محمد هشام محمد طاهري عليه فليتفضل مشكورا. الحمد لله رب العالمين، نحمده سبحانه ولي الصالحين المتقين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، يختص من شاء بفضله ويختص من شاء بعدله، وهو أرحم الراحمين وأحكم الحاكمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فيطيب لي في هذه الليلة المباركة أن أكون مع أبنائي من المنتسبين إلى مركز البسام في معهد المعتوق في إندونيسيا لنتحدث حول كلمة تنفعهم وأنتفع بها، وهي بعنوان الوصايا أو الميزات العشر لحافظ القرآن الكريم. Nah, Syekh memulai ceramahnya dengan memuji Allah Subhanahu wa taala, kemudian bersalawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian beliau menyampaikan bahwasannya beliau merasa sangat gembira untuk berada bersama santri-santri Al-Bassam, Santren Al-Ma'tub. Maka pada kesempatan yang berbahagia, pada kesempatan yang mulia ini, judul dari materi yang akan beliau sampaikan adalah wasiat. Wasiat dengan tema 10 atau keutamaan bagi penghafal Al-Quran. وأنبه أيها الإخوة أن الصلاة على النبي عليه الصلاة والسلام إنما يكون في اللسان بصوت خفي في مجالس الذكر، أما رفع الصوت بقال الله عز وجل بالثناء على الله أو رفع الصوت بالصلاة على رسول الله
في مجالس العلم فهذه من المحدثات والبدع. Syekh mengingatkan bahwasannya mengucapkan salawat ketika nama Nabi Muhammad SAW diucapkan dengan suara yang keras, maka itu bukanlah sesuatu yang memiliki teladan dari Nabi SAW, terutama dalam majelis-majelis ilmu. Cukuplah ketika nama Nabi Muhammad SAW disebutkan, semuanya atau kita bersalawat dengan suara yang lirih saja, suara pelan saja, tidak perlu dikeraskan. Antum hauna jitum litahfadhu al-Qur'an al-Karim, wa hadhihi wallahi ni'matun 'azimah anna Allah tabaraka wa ta'ala an hayya lakum hadha al-makan al-mubarak bil mudarrisin al-mubarakin in sha Allah litahfadhu kitab Allah wa hatta tatashajja'u fi hifdhi kitab Allah. أذكر لكم خصائص وميزات حافظ القرآن الكريم العشرة في الدنيا والآخرة. Kalian semua sekarang berada di pesantren Tahfidz Al-Bassam. Semuanya datang ke sini dengan tujuan menghafalkan Al-Quran, menghafalkan kitabullah. Kalian berada di pesantren yang semoga selalu Allah berkahi, juga bersama guru-guru yang senantiasa atau semoga senantiasa Allah berkahi. Dan kalian sekali lagi menghafalkan kitabullah. Maka pada kesempatan kali ini yang akan Syekh sampaikan adalah keutamaan seorang penghafal Al-Quran di dunia dan di akhirat. Al-khasisah al-ula anna hafiz Al-Quran ahadhu an-nas bil-ilm al-syar'i, wa dhalika li'anna al-ilm al-syar'i mabnahu 'ala al-kitab was-sunnah. Fa idha hafidhta Al-Quran faqad wa'ita nisf al-ilm. Keutamaan yang pertama adalah jika kalian menjadi orang yang menghafalkan Al-Quran, maka penghafal Al-Quran adalah orang yang paling banyak mendapatkan bagian dari ilmu. Orang yang mendapatkan bagian ilmu yang paling banyak. Karena agama ini, agama Islam, berdiri di atas Al-Quran dan Sunnah. Maka ketika kalian menghafalkan Al-Quran, mempelajari Al-Quran, kalian telah mempelajari setengah atau bagian besar dari agama Islam. ولهذا سمى الله القرآن علما في القرآن الكريم وسماه هدى وسماه نورا وسماه فرقانا وسماه ضياء حتى ذكر الله للقرآن في القرآن أكثر من 60 اسما وأكثر من 20 و100 وصف. ذكرت ذلك في كتابي المجلد الأول المسائل العقدية المتعلقة بالقرآن الكريم. Nah, Allah Subhanahu wa taala sangat memuliakan orang-orang yang menghafal Al-Quran. Al-Quran sendiri memiliki banyak nama, di mana banyaknya penamaan menunjukkan mulianya sesuatu. Disebut Al-Quran disebut dengan ilmu, disebut dengan petunjuk, disebut dengan pembeda, disebut dengan cahaya. Bahkan disebutkan dalam salah satu kitab karangan beliau bahwa ada lebih dari 60 nama untuk Al-Quran dan lebih dari 200 sifat yang menjelaskan keutamaan Al-Quran. من ميزات وخصائص حافظ القرآن أنه يستحق الرئاسة الدينية وهي الإمامة في الصلاة. يقول النبي عليه الصلاة والسلام كما في حديث أبي مسعود الأنصاري رضي الله عنه: يؤم القوم أقرأهم لكتاب الله. Salah satu bentuk nyata di mana orang-orang yang menghafalkan Al-Quran diberikan kemuliaan adalah bahwa dia berhak menjadi pemimpin. Maksudnya pemimpin bagi orang-orang Islam dalam salat, menjadi imam dalam salat, di mana Rasulullah SAW menyampaikan satu hadis yang maknanya yang menjadi imam bagi kalian ketika kalian salat berjamaah adalah orang yang paling faham dan orang yang paling memiliki hafalan Al-Quran terbanyak. قال صلى الله عليه وسلم: يوم القوم أقرأهم لكتاب الله، أي أحفظهم
وأعلمهم به. فإن كانوا في القراءة سواء قال فأعلمهم بالسنة. فإن كانوا في السنة سواء قال فأقدمهم هجرة، أي تركا للكفر إلى الإيمان واجتنابا للمعاصي إلى التوبة وطاعة الرحمن. وإن كانوا في الهجرة سواء فأكبرهم سنا. Nah, maka yang berhak menjadi imam ketika kita salat berjamaah adalah penghafal Al-Quran. Dia yang menghafal Al-Quran, mempelajari Al-Quran. Kemudian apabila ditemukan ada dua orang yang memiliki hafalan dan pemahaman terhadap Al-Qurannya sama, maka yang didahulukan di antara keduanya adalah dia yang lebih dulu hijrah. Maksudnya dia yang lebih dulu meninggalkan kemaksiatan, lebih dulu untuk berhijrah kepada kebaikan dan ketaatan. Kemudian apabila didapati ternyata keduanya sama, maka yang didahulukan adalah yang lebih tua di antara keduanya. فبدأ النبي عليه الصلاة والسلام بحفظة القرآن لما لهم من المكانة والتقدمة. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam memulai memberikan hak bagi seorang untuk menjadi imam dimulai dengan Al-Quran. Ya. Maka semakin baik hafalannya, semakin berhak dia menjadi pemimpin, menjadi imam dalam salat. الخصيصة الرابعة والميزة الرابعة أن حافظ القرآن الذي لا يسعى إلى الرئاسة ويستطيع حملها فإنه إذا وكل إليه الأمر يكون قادرا على أداء هذه الأمانة. ومما يدل على ذلك ما جاء أن عمر رضي الله عنه في آخر حجة حجها لما رجع في الطريق إلى مكة في الطريق إلى المدينة جاءه بعسفان أمير مكة، وعسفان منطقة بين مكة والمدينة. Nah, kemudian di antara keutamaan Al-Quran, penghafal Al-Quran yang lainnya, apabila dia tidak menjadi pemimpin, ketika seorang penghafal Al-Quran tidak menjadi pemimpin, maka dia akan menjadi orang yang amanah ketika diberikan tanggung jawab. Tidak menjadi pemimpin, tetapi dia menjadi orang yang amanah ketika diberikan tanggung jawab. Di antara contohnya adalah Umar ketika melaksanakan haji yang terakhir di daerah Usfan, ya, yaitu salah satu daerah dalam perjalanan menuju Madinah. فقال عمر لأميره لماذا تركت في مكة أميرا وأتيت إليه؟ فقال يا أمير المؤمنين وليت عليهم ابن أبزة. تعرفون أهل مكة كلهم قريش، وعمر يعرف أهل قريش، ففكر مع نفسه من ابن أبزة هذا؟ ما عرفه. فقال عمر ومن ابن أبزة؟ قال يا أمير المؤمنين مولا من موالينا، يعني كان عبدا فاعتقه. قال ويحك أتولي على مكة على قريش مولا من الموالي؟ فقال عامر بن واثلة القرشي أمير مكة قال يا أمير المؤمنين إنه حافظ لكتاب الله عالم بالفرائض. Nah, dalam kisah yang barusan ketika salah seorang pemimpin Makkah datang menemui Umar bin Khattab, kemudian Umar bin Khattab yang pada saat itu menjadi Amirul Mukminin berkata, kamu pemimpin Makkah datang menemuiku, lalu siapa yang kamu tunjuk untuk menjadi pemimpin di Makkah, yang menjadi wakilmu memimpin kota Makkah? Maka dia mengatakan, aku meninggalkan Makkah dan memberikan kepemimpinanku, menugaskannya kepada seorang bernama Ibnu Abza. Dan Umar sebagaimana kita tahu, beliau adalah orang Quraisy asli Makkah sebelum hijrah ke Madinah. Maka Umar
ingin tahu siapa itu Ibnu Abza sehingga diberikan amanah untuk mewakili pemimpin kota Makkah dan memimpin Makkah. Kemudian disebutkan Ibnu Abza adalah seorang mantan budak. Sebelumnya adalah seorang budak, kemudian dibebaskan. Maka Umar terkejut, kenapa kau tinggalkan Makkah di bawah kepemimpinan seseorang yang sebelumnya adalah budak? Maka orang lain yang bernama Amir bin Wathilah menyebutkan Ibnu Abza ini, sekalipun beliau sebelumnya adalah budak, sesungguhnya dia adalah orang yang menghafalkan Al-Quran, menjaga kitabullah, dan mengetahui urusan-urusan ilmu agama. فسكن غضب عمر ثم قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين فدل على فضل حافظ القرآن وذم هاجره وتاركه رواه الإمام مسلم في صحيحه. Nah, maka setelah Umar mengetahui ternyata yang dijadikan pemimpin adalah seorang yang menghafal Al-Quran, Umar pun menjadi tenang, dia tidak lagi marah. Kemudian beliau menyampaikan, beliau teringat dengan sabda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bahwasanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda, sesungguhnya Al-Quran kitabullah itu mampu mengangkat derajat seseorang. Namun di saat yang sama Al-Quran juga bisa menjatuhkan derajat seseorang. Tentunya Al-Quran akan mengangkat derajat seseorang ketika dia menghafalkan, mempelajari, dan mengamalkan isi Al-Quran. Sebaliknya Al-Quran bisa menjatuhkan derajat seseorang ketika dia tidak mempelajari Al-Quran, mengacuhkan Al-Quran, dan jauh hidupnya dari Al-Quran. هذه 4 خصائص وميزات لكم إذا حفظتم كتاب الله في الدنيا وهناك 6 خصائص في الآخرة أذكرها الآن. Maka yang disebutkan tadi 4 keutamaan bagi seorang penghafal Al-Quran itu kemuliaan yang akan didapatkan selama dia di dunia. Kemudian Syekh akan menyebutkan 6 keutamaan lainnya yang akan didapatkan oleh seorang penghafal Al-Quran. من هذه الخصائص تخيلوا معي أنه لو مات جماعة من الناس في زلزال عافانا الله وإياكم أو فيضان أو حرب ولم يستطع الناس أن يدفنوا لكل واحد قبرا وأرادوا دفنهم في قبر واحد يقدمون من؟ يقدمون حامل القرآن ويجعلونه في جهة القبلة. Nah, kemudian di antara kemuliaan yang didapatkan oleh seorang penghafal Al-Quran, ketika misalnya kita ditimpa musibah, baik itu ditimpa bencana, baik itu gempa bumi atau bencana atau kebanjiran atau bencana alam lainnya yang menewaskan banyak kaum muslimin. Kemudian saking banyaknya kaum muslimin yang meninggal, maka tidak cukup apabila setiap orang diberikan satu liang kubur, karena saking banyaknya. Maka ketika kondisi seperti itu, kaum muslimin banyak yang meninggal karena musibah, dan lahan yang tersedia untuk dijadikan kuburan itu sedikit, yang didahulukan untuk dikuburkan adalah seorang penghafal Al-Quran dan dihadapkan wajahnya ke arah kiblat. حري بك أن تجتهد في حفظ كتاب الله تقدم في الدنيا وتقدم في القبر. Maka semangatlah, bersungguh-sungguhlah dalam menghafal Al-Quran, di mana penghafal Al-Quran akan menjadi orang yang didahulukan, menjadi orang yang Allah muliakan, baik semasa hidupnya, bahkan ketika dia wafat, ketika dia akan dikuburkan. هنيئا لك إذا دخلت القبر والقرآن بين جنبيك. Bergembiralah ketika nanti kalian masuk kubur, wafat, kemudian masuk kubur dan mendapatkan Al-Quran di depan kalian, di dalam dada-dada kalian. يقول أحد
إخواننا وقد حفظ القرآن في الكبر بعد 50. فسألته ما سبب حفظك للقرآن؟ قال مات صديق لي وكان غنيا من أصحاب الملايين والمليارات. يقول فلما دفنته قلت في نفسي الآن دفنت صاحبي، ماذا حمل معه من الدنيا؟ لا شيء. يقول وأنا في القبر عاهدت ربي أني لا أموت إلا ومعي القرآن. يقول ذهب أولاده دفنوه وتقاتلوا على الميراث وهو مسكين لم يحمل معه من ماله شيء. فدعوت له قليلا ثم ذهبت إلى المسجد وبدأت بحفظ كتاب الله. يقول فالتزمت حفظ القرآن 4 سنوات، حفظت القرآن وكان همي وغمي ألا أموت إلا والقرآن بين جنبي. وفعلا أصبح من القراء وهو حي يرزق إلى الآن. Nah, kemudian Syekh menyampaikan sebuah kisah di mana salah satu saudara kita, dia memiliki seorang teman, dan temannya ini adalah orang yang kaya, miliuner, jutawan. Kemudian dia wafat, temannya yang kaya raya ini wafat. Maka orang ini menguburkan jenazah beliau. Ketika beliau tahu bahwa temannya ini memiliki harta kekayaan yang banyak, tapi ketika dia wafat tidak ada satupun yang dia bawa, tidak ada satupun harta yang dia bawa. Justru kekayaan yang dia tinggalkan menjadi penyebab permusuhan yang diperebutkan oleh, di mana anak-anak yang memperebutkan harta kekayaannya. Maka orang yang menceritakan ini, walaupun dia sudah berumur 50 tahun, dia bertekad ketika saya wafat nanti, saya ingin membawa Al-Quran bersama saya ke dalam kubur. Saya tidak ingin menjadi seperti teman saya, di dunia kaya namun ketika wafat tidak membawa apa-apa. Maka selesai beliau menguburkan jenazah temannya, setelah itu beliau rajin ke masjid, kemudian mulai menghafal Al-Quran dan menyelesaikan hafalan Al-Quran kurang lebih dalam waktu 4 tahun. Usia beliau 50 tahun. Dan alasannya dia menghafal Al-Quran adalah agar dia tidak kesepian ketika masuk ke dalam kubur. Dia ingin masuk ke dalam kubur bersama Al-Quran. ما الدليل على أن حافظ القرآن يقدم في القبر على غيره؟ Apa dalil bahwasannya orang yang hafal Al-Quran lebih didahulukan dari orang lain ketika dia dikuburkan? جاء في صحيح البخاري من حديث جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما قال كان النبي صلى الله عليه وسلم يدفن الرجلين والثلاث من قتلى أحد في القبر ثم يسأل ويقول أيهم أكثر للقرآن فيقدمه. Ya, maka dalilnya adalah hadis dari Jabir di mana beliau menceritakan pada masa itu setelah selesai perang Uhud, Rasulullah SAW menguburkan jenazah para sahabat, lebih dari 1, 2 atau bahkan lebih. Kemudian ketika Rasulullah SAW mendapati jenazah para sahabat yang lebih dari 1, Rasulullah SAW bertanya, mana di antara 2 jenazah atau lebih ini yang lebih banyak hafalan Al-Qur'annya? Mana yang lebih bagus hafalan Al-Qur'annya? Maka Rasulullah SAW mendahulukan untuk menguburkan jenazah sahabat yang lebih banyak memiliki hafalan Al-Quran. سادسا من خصائص حافظ القرآن إذا كان يوم البعث والنشور الناس يصنفون، فالطبالين مع الطبالين واللاعبين مع اللاعبين وأهل القرآن مع أهل القرآن، ومن معهم السفرة الكرام البررة من الملائكة. Nah, ketika hari akhir nanti
Dan ini kemuliaan yang ke-6 bagi seorang penghafal Al-Quran. Ketika hari akhir nanti, hari di mana manusia dibangkitkan, maka manusia akan dibangkitkan dengan orang-orang yang mereka ikuti, yang serupa dengan mereka. Orang-orang yang menyukai nyanyian akan ditemukan dengan orang-orang yang menyukai nyanyian. Orang-orang yang hobinya permainan saja akan dikumpulkan dengan orang yang demikian. Adapun orang-orang yang menghafalkan Al-Quran akan dikumpulkan dengan para malaikat yang mulia. روى البخاري ومسلم من حديث عائشة رضي الله تعالى عنها قالت قال النبي صلى الله عليه وسلم مثل الذي يقرأ القرآن وهو حافظ له وفي رواية وهو ماهر فيه مع السفرة الكرام البررة. Dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim, hadis yang datang dari Aisyah radhiyallahu anha, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan keutamaan seorang penghafal Al-Quran, bahwasannya orang yang membaca Al-Quran dan dia hafal dengan Al-Quran yang dia baca. Dalam riwayat lain, dan dia memahami dengan baik apa yang dia baca, maka orang itu akan dikumpulkan bersama para malaikat yang mulia. سابعا إذا كان يوم القيامة يكرم الله حفاظ القرآن ليس كإكرام المدرسة وإكرام الوالدين لك يعطونك شهادة يعطونك جائزة، لا لا لا. كيف يكرم الله حفظة القرآن يوم القيامة؟ Nah, kemudian keutamaan yang ketujuh, Allah Subhanahu wa taala akan memuliakan penghafal Al-Qur'an. Dan kemuliaan yang akan Allah berikan akan jauh berbeda dengan cara manusia memuliakan yang lainnya. Ketika kita sekarang menghafal Al-Qur'an, maka sekolah akan mengadakan penghargaan, orang tua akan memberikan penghargaan, baik itu dengan berupa sertifikat ataupun hadiah-hadiah lainnya. Lalu bagaimana cara Allah Subhanahu wa taala memuliakan orang-orang menghafal Al-Qur'an? Nakif liladzan. Kita berhenti sejenak untuk أخذت وقتي في ترجمة آسف المؤذن. من المؤذن؟ يلا أذن واسترسل. Ya. قل له أذن واسترسل في الأذان عشان ما يأخذ وقتك. Ya, azannya tidak perlu panjang-panjang, singkat saja, tidak perlu panjang nadanya supaya tidak memakan waktu. Astagfirullah.
نعم، كيف يكرم الله عز وجل حفظة القرآن يوم القيامة بصور متعددة. أول هذه الصور أن الله جل في علاه يوم القيامة يلبس ويأمر بإلباس الحفظة تاجا، هو تاجا ملكيا، لا، تاجا ربانيا يقال له تاج الوقار، ويحلى من الجنة كما جاء في حديث أبي هريرة رضي الله عنه عند الترمذي. نعم. Nah, lalu bagaimana Allah Subhanahu wa taala memuliakan, memberikan penghargaan kepada penghafal Al-Qur'an di hari akhir kelak. Di antaranya yang pertama, Allah Subhanahu wa taala akan memakaikan baginya, menyiapkan baginya sebuah mahkota. Menyiapkan mahkota bagi seorang penghafal Al-Qur'an, di mana mahkota tersebut bernama Tajul Waqar, dan mahkota tersebut dibuat dan dihiasi dari apa-apa yang ada dalam surga. جاء في حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يجيء القرآن يوم القيامة. ومعنى القرآن مصدر يطلق ويراد به فعل العبد، ويطلق ويراد به العالمية، والمقصود هنا فعل العبد. يجيء القرآن أي قراءة العبد. يجيء القرآن يوم القيامة فيقول يا رب حله، فيلبس تاج الكرامة، ثم يقول يا رب زده، فيلبس حلة الكرامة. رواه الترمذي وقال حسن غريب، وضعفه بعض أهل العلم وحسنه آخرون، والصواب أنه حديث حسن. Nah, maka dalam satu hadis yang diriwayatkan yang datang dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, bahwasanya di hari kelak nanti Allah Subhanahu wa taala akan mendatangkan, atau Al-Qur'an akan datang kepada penghafalnya. Tentunya yang dimaksud dengan Al-Qur'an di sini adalah perbuatan seorang hamba dan interaksinya dengan Al-Qur'an, yaitu bacaannya, hafalannya, pemahamannya. Allah akan datangkan Al-Qur'an tersebut, kemudian Al-Qur'an tersebut akan memakaikan mahkota dan jubah bagi seorang penghafal Al-Qur'an. من خصائص حافظ القرآن، من خصائص وميزات حافظ القرآن أن الله جل وعلا يكرم والديه فيلبسهما الحلل من أهل الجنة، والناس يحشرون حفاة عراة، لكن الله أول ما يلبس حفظة القرآن ويكرم والديه وإن لم يكونا حافظين للقرآن فيلبسهما من حلل الجنة. Nah, di hari akhir kelak, di mana seluruh manusia berada dalam kondisi tanpa busana, telanjang, maka Allah Subhanahu wa taala memuliakan orang yang menghafal Al-Qur'an. Allah Subhanahu wa taala akan memakaikan hiasan bagi seorang penghafal Al-Qur'an. Lebih mendahulukan penghafal Al-Qur'an untuk diberikan pakaian yang indah. Kemudian tidak cukup sampai di situ, Allah Subhanahu wa taala juga akan memberikan pakaian yang indah bagi kedua orang tuanya, walaupun kedua orang tuanya tidak menghafal Al-Qur'an. جاء عند الطبراني في الأوسط من حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يجيء القرآن يوم القيامة، يعني قراءتك، لأن القرآن كلام الله، فالمقصود اسم المصدر بمعنى الفعل. يجيء القرآن، مثل هذا وين في القرآن؟ في القرآن قال وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ما معنى وقرآن الفجر؟ أي وقراءة الفجر إن قراءة الفجر كان مشهودا. فالقرآن يأتي بمعنى المصدر ويأتي بمعنى العلمية. المصدر بمعنى وقرآن الفجر أي وقراءة الفجر، والعلمية إن هذا القرآن. فسر هذا الجملة معتدلة. Ya, kemudian Syekh menyebutkan hadis lainnya yang juga
datang dari Abi Hurairah, di mana Al-Quran datang. Dan di sini ada poin penting, ya. Ketika disebutkan Al-Quran datang, bukan berarti Al-Quran adalah makhluk. Tidak. Al-Quran adalah kalamullah, ya. Al-Quran adalah kalamullah dan bukan makhluk. Maka ketika disebutkan dalam hadis manapun datang Al-Quran, maksudnya adalah bacaan Al-Quran, perbuatan atau interaksi seorang hamba dengan Al-Quran. Adapun Al-Quran sendiri sekali lagi adalah kalamullah dan bukan makhluk. Hal itu juga bisa kita dapatkan dalam salah satu ayat di dalam Al-Quran, di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa Qur'anul fajri kana mashhuda. Qur'anul fajri kana mashhuda. Quran di situ maksudnya adalah bacaan Al-Quran di waktu fajar. وقد ذكر هذا التفريق، مو أنا محمد هشام، لا، ذكر هذا التفريق الإمام ابن حبان البستي رحمه الله في صحيحه. Nah, maka penjelasan yang barusan, ya, yang dimaksud adalah interaksi seorang hamba dengan Al-Quran, bukan berarti Al-Quran adalah makhluk, ya. Hal ini dijelaskan oleh At-Tabrani. Tabrani man yafariqu Tabrani Ibn Hibban fi sahih. Oleh Imam Ibn Hibban dalam sahihnya menjelaskan bahwasannya Al-Quran datang, itu yang dimaksud adalah bacaan Al-Quran, interaksi kita dengan Al-Quran. وفصلت القول فيه في المجلد الأول من كتاب المسائل العقدية المتعلقة بالقرآن الكريم. Ya, dan itu juga beliau sebutkan dan jelaskan lebih rinci dalam salah satu kitab karangan beliau, ya, Al-Masail Al-Aqdiyah fi Al-Quran, Al-Muta'alliq bil Quran, ya. Beliau memiliki banyak muallafat, bisa dilihat dari websitenya beliau. نرجع إلى الحديث. يقول عليه الصلاة والسلام: يجيء القرآن يوم القيامة كالرجل الشاحب. الرجل الشاحب يعني المتعب. يقول لصاحبه: هل تعرفني؟ أنا الذي كنت أسهر ليلك، ما خليك تنام، تقوم قبل الناس وتصلي. أنا الذي كنت أسهر ليلك وأضمئ هواجرك فتصوم. وإن كل تاجر من وراء تجارته، كل تاجر يريد الربح. الآن أنا ربحك، فيقول: وإن كل تاجر من وراء تجارته. أنتم تتاجرون مع الله، وأنا لك اليوم من وراء كل تاجر، فيعطى الملك بيمينه والخلد بشماله. ملك الجنة الخلود في الجنة، ويوضع على رأسه تاج الوقار، ويكسى والداه حلتين لا تقوم لهم الدنيا وما فيها، فيقولان، يعني الوالد الأب والأم: يا ربي أنى لنا هذا؟ فيقال لهما: بتعليم ولدكم القرآن. Nah, kembali ke hadis yang tadi. Dalam hadis tadi dijelaskan bahwasanya di hari akhir kelak Al-Quran akan datang dalam bentuk seseorang yang kelelahan, ya, seseorang yang capek. Kemudian Al-Quran yang datang ini menemui orang yang membaca Al-Quran. Kemudian dikatakan, apakah kamu mengenaliku? Maka orang yang menjaga Al-Quran tadi menjawab, atau dijelaskan kepadanya, aku adalah Al-Quran yang dulu kamu baca. Aku adalah Al-Quran yang membuat malam-malammu hanya diisi sedikit dengan tidur. Dulu kamu membaca Al-Quran, membacaku, sehingga kamu tidak tidur di malam hari kecuali sedikit. Kemudian aku juga adalah Al-Quran yang menjadi penyebab lehermu menjadi kering karena selalu membaca Al-Quran. Maka sesungguhnya setiap orang yang berniaga akan mendapatkan keuntungan. Dan ketahuilah, ketika engkau menghafal Al-Quran, membaca Al-Quran, engkau sedang berniaga dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, dan ada keuntungan yang akan Allah Subhanahu wa ta'ala berikan.
Di antaranya Allah Subhanahu wa taala memakaikan tajul wiqar, mahkota kepada penghafal Al-Qur'an. Kemudian Al-Qur'an yang tadi datang dalam bentuk orang yang kelelahan membawa dua hal. Yang pertama mulk dan yang kedua khuld. Yang pertama kenikmatan di surga dan yang kedua adalah kekekalan, keabadian di surga. Kemudian dia dan kedua orang tuanya akan diberikan pakaian yang indah. Maka ketika orang tuanya diberikan pakaian yang indah, dipakaikan pakaian yang indah, bertanya, "Ya Rabb, ya Allah, dari mana pakaian yang indah ini?" Maka Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ini adalah hasil dari jerih payah kalian dulu di dunia mengajarkan anak-anak kalian untuk menghafal Al-Qur'an." وروى الحاكم في مستدركه وصححه من حديث بريدة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قرأ القرآن وتعلمه وعمل به ألبس والداه يوم القيامة تاجا من نور. ألبس والداه يوم القيامة تاجا من نور ضوءه مثل ضوء الشمس ويكسى والداه حلتين لا تقوم لهما الدنيا. يعني لا يمكن شراؤهما بأثمان الدنيا. فيقولان: بما كسينا هذا؟ فيقال: بأخذ ولدكما القرآن. وهذان الحديثان حسنهما الشيخ الألباني رحمه الله. Nah, hadis lainnya yang memiliki makna semisal, di mana Rasulullah SAW bersabda, barang siapa membaca Al-Quran kemudian mengajarkannya dan dia mengamalkan isi dari Al-Quran, maka Allah Subhanahu wa taala akan memakaikan mahkota kepada kedua orang tuanya, di mana mahkota tersebut terbuat dari cahaya atau berasal dari cahaya yang sinarnya lebih dari sinar matahari. Dan mahkota yang mulia tersebut tidak akan bisa dibeli dengan apapun yang ada di dunia ini. ومن خصائص وميزات حافظ القرآن أنه يوم القيامة يشفع فيه القرآن وهو يشفع في أهله. Kemudian di antara kemuliaan lainnya, di hari kiamat nanti orang yang menghafal Al-Quran, maka Al-Quran akan menjadi penolong baginya, dan dia bisa atau dia diberikan izin untuk menolong orang lain dengan Al-Quran yang dimilikinya. روى مسلم في صحيحه من حديث ابن أمامة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. الله أكبر. قراءتكم هذه تشفع لكم. Dalam hadis lainnya yang diriwayatkan oleh Abu Umamah, Rasulullah SAW bersabda, bacalah Al-Quran. Sesungguhnya Al-Quran di hari akhir kelak akan menjadi penolong bagi kalian. Al-Quran yang sekarang kita baca, yang sekarang kita hafal, yang sekarang kita pahami, di hari akhir kelak akan menjadi penolong bagi orang yang menjaganya. ثم قال: اقرأوا الزهراوين البقرة وسورة آل عمران فإنهما تأتيان يوم القيامة كأنهما غمامتان أو غيايتان أو كأنهما فرقان من طير صواف. ومعنى الزهراوين أي المزهرين المنورين. ومعنى تأتيان يوم القيامة يعني قراءتك كأنهما غمامتان يعني سحابتان أو غيايتان يعني سحابتان خفيفتان أو كأنهما فرقان من طير صواف أي جماعة طيور مصطفى تظلك. Nah, hadis lainnya Rasulullah SAW bersabda, bacalah Al-Quran dan bacalah Zahrawain.
Maksudnya adalah surat Al-Baqarah dan surat Ali Imran. Mengapa? Karena Rasulullah SAW menyampaikan di mana Allah Subhanahu wa taala menjanjikan balasan bagi orang yang membaca Zahrawain, Al-Baqarah dan Ali Imran di hari akhir nanti akan didatangkan baginya ghamamatan, seperti dua buah awan atau dua buah awan yang tipis, atau seperti kumpulan burung-burung yang berterbangan di atasnya. Tujuannya adalah untuk menaungi orang yang membaca Az-Zahrawain tadi. Qala fi riwayat Muslim tuhajjani an ashabihima, yani tashfa'an, wa fi riwayat ghairi Muslim tudhillani sahibihima. Maka dua awan yang didatangkan tadi, atau dua kumpulan burung yang berterbangan menaunginya, akan menolongnya dan menjaganya dari sinar yang panas. Intabihu ya tulab al-Quran, intabihu ya haffaz al-Quran, la tal'ab, isma'u hadhihi al-muhadara lakum. Ya, perhatikan. Tadi sudah saya ingatkan. Silakan masing-masing bersungguh-sungguh untuk fokus dan memperhatikan apa yang Syekh sampaikan adalah untuk kebaikan kalian semua. Limadha qala ghamamatan wa ghayayatan wa tayrani wa firqani min tayrin sawaf ma'a annahuma suratani Al-Baqarah wa Ali Imran. Pertanyaan dari Syekh. Ketika tadi yang dibaca adalah surat Al-Baqarah dan Ali Imran, tetapi balasannya adalah dua gumpalan awan atau dua gumpalan awan tipis atau dua kelompok burung-burung yang berterbangan dan memberikan naungan. Apa hubungannya? هذا حفظ القرآن البقرة وآل عمران، وهذا حفظ القرآن البقرة وآل عمران، وهذا حفظ القرآن البقرة وآل عمران، لكن هذا غمامتان وهذا غيايتان وهذا طيران صواب. العلماء قالوا بحسب إتقان الحفظ، فإن كان حفظه عظيما كان مستحقا للغمامتان العظيمتان، وإن كان حفظه متوسطا كان مستحقا للغيايتان، وإن كان حفظه مبدئيا كان مستحقا لفرقان من طير صواف. Nah, ketika tadi dijanjikan ada tiga hal bagi orang yang menghafal, mempelajari, memahami, mengamalkan Az-Zahrawain. Yang pertama ada dua gumpalan awan yang tebal. Kemudian ada setelahnya dua gumpalan awan yang tipis. Dan yang ketiga dua kelompok burung-burung yang berterbangan. Maka itu akan diberikan bagi seseorang sesuai dengan kualitasnya dalam membaca dan menghafalkan surat Al-Baqarah dan Ali Imran. Apabila kualitasnya dalam menjaga Al-Baqarah dan Ali Imran kualitasnya bagus, selalu menjaga, hafalannya kuat, mutqin, paham dengan isinya, maka dia akan mendapatkan derajat yang paling tinggi, akan dinaungi dengan dua gumpalan awan yang tebal. Namun apabila hafalannya sedikit lemah, maka dia akan mendapatkan dua gumpalan awan yang tipis. Kemudian apabila dia baru memulai mempelajari dan menghafalkan Al-Baqarah dan Ali Imran, maka yang dia dapatkan adalah dua kelompok dari burung-burung yang berterbangan. Nakhtimul muhadara bi dzikri hadhihi al-maizah wa hiya ma manzilatuka fil jannah 'inda Allah 'azza wa jalla wa anta min huffaz al-Qur'an. Hadhihi maizatun khassah li huffaz al-Qur'an. Kemudian mari sebelum kita tutup ceramah pada kesempatan kali ini, kita tutup dengan satu kemuliaan di mana Allah Subhanahu wa taala akan menempatkan kalian di surga kelak, di mana derajat bagi seorang penghafal Al-Qur'an. الآن أنتم عندكم اختبارات يختبرونكم، يقول من الأول، من الثاني، من الثالث، من المتوسط، من الأخير. كذلك في الجنة جاء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يقال لصاحب القرآن اقرأ وارتقي، أي ارتفع درجة درجة، اقرأ وارتقي ورتل
ورتل فإن منزلتك عند آخر آية تقرأ بها. يعني ستقرأ وتقرأ وتقرأ، إذا نسيت هذه منزلتك، إذا كملت ترتفع حتى تنهي القرآن فتكون في أعلى الجنان. Nah, maka mengambil permisalan kita di dunia, di mana kita sekarang ada ujian-ujian, dan setelah ujian tersebut ada hasil, ada yang peringkat pertama, peringkat kedua, nilainya bagus, nilainya kurang bagus, dan seterusnya. Maka di surga kelak juga demikian. Para penghafal Al-Quran akan diberikan tempat, diberikan derajat sesuai dengan kualitas dan kuantitas Al-Quran yang dia baca dan pelajari. Rasulullah SAW bersabda, dikatakan kepada orang yang membaca Al-Quran, Iqra wartaqi, bacalah dan derajatmu akan meningkat. Bacalah Al-Quran dan derajatmu akan meningkat. Sesungguhnya derajat tempatmu di surga kelak sesuai dengan akhir bacaan Al-Quranmu. Semakin banyak Al-Quran, ayat Al-Quran yang kita baca, maka akan semakin tinggi derajatnya. Ketika kita lupa, ketika kita berhenti, maka cukup sampai di situ derajat kita di surga kelak. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يجعلكم من حفاظ القرآن الكريم والعاملين به ظاهرا وباطنا أمام الناس في الخلوات، وأسأل الله عز وجل أن يرزقنا وإياكم حفظ كتابه وأن يذكرنا منه ما نسينا. إن شاء الله نلتقي معكم الفجر في ذكر آداب حملة القرآن. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Nah, Syekh menutup kalimatnya, menutup ceramahnya dengan mendoakan kita semua agar selalu menjadi penghafal Al-Quran yang semangat, kemudian menjadi orang yang membaca Al-Quran, memahami Al-Quran, mengamalkan Al-Quran baik di depan khalayak ramai, di depan orang-orang, juga ketika sendirian. Al-Quran akan menjaganya. Dan insyaallah pertemuan akan dilanjutkan pada esok hari setelah salat subuh.